Cric-crac, l'histoire est hors du sac. Les aventures de Petit Hippo. Il était une fois un petit hippopotame qui vivait dans un étang avec ses parents et qui s'appelait Petit Hippo. Il y était bien dans son étang. Il y appréciait la douceur de l'eau, la beauté des algues et l'évanescence des rayons du soleil. Maintenant, il commençait à en connaître le moindre recoin et chaque soir, avant de s'endormir, il s'imaginait partir à l'aventure dans la vaste étendue qui entourait son étang, la savane. Un jour, las d'en rêver, Petit Hippo se dit « Cette fois, c'est décidé, j'y vais !» Et il décida d'y aller, mais pour de vrai. C'est ainsi qu'un matin, très tôt, avant même que ses parents se réveillent, il prépara son baluchon et quitta son étang pour partir explorer la savane. À peine sorti de son étang, Petit Hippo se sentit tout excité face à l'immensité qui s'offrait à lui. Ne sachant par où commencer, il décida d'avancer au gré du vent, se laissant porter par sa curiosité. Voilà qu'il rencontre une sorte de bête sur 4 pattes, au cou gigantesque, et dont la tête est si haute qu'elle pourrait converser avec les étoiles. Petit Hippo, impressionné et fasciné, lui demande « Qui es-tu » ?« Je suis la girafe. Et toi ?»« Oh oui, pardon, j'étais tellement impressionné que j'en ai oublié de me présenter. Je m'appelle Petit Hippo et je découvre la savane. C'est la première fois que je vois une girafe. Il n'y en a pas dans mon étang. » »« Ah, je me doute. C'est vrai que c'est très beau par ici, mais fais attention car c'est aussi dangereux. »« Ah bon ? Pourquoi ? » ?»« C'est qu'il y a par ici de féroces félins, comme le lion. » »« Qu'est-ce qu'un lion ? » ?»« C'est un animal magnifique, à la crinière rougeoyante, qui dévore en un rien de temps des petits animaux comme toi. »« Oh !» fit Petit Hippo, qui n'avait pas pensé se trouver en danger dans son aventure extraordinaire. « D'accord, finit-il par dire, je ferai attention aux lions alors. »« Merci, girafe. » Et Petit Hippo poursuivit son chemin, bien décidé à ne pas renoncer à son exploration. Un peu plus loin, il croise une gazelle qui bondit au travers des fourrés. Quand elle tombe nez à nez avec Petit Hippo, elle s'étonne. « Bonjour, je suis la gazelle, et toi qui es-tu ?»« Je suis Petit Hippo et je découvre la savane. »« Ah, d'accord, mais fais attention car il y a par ici de féroces félins. »« Ah oui, je sais, le lion et le tigre. »« Ah, mais qu'est-ce qu'un tigre ? » ?»« Un tigre, c'est un animal magnifique, à la robe rayée, et qui dévore en un rien de temps des petits animaux comme toi. »« Ah mince, lui aussi ? Bon, d'accord, alors je ferai donc attention au lion et au tigre, lui répondit Petit Hippo sans se décourager. Sur ce, la gazelle repartit en un bond. Petit Hippo la regarda s'éloigner, admiratif. « Oh, quelle élégance !» soupira-t-il, sentant la lourdeur de son corps sur ses courtes pattes. Quelque temps plus tard, Petit Hippo, qui admire aussi les hauteurs de la savane, voit sur une branche un splendide oiseau aux couleurs éclatantes. « Waouh !» laisse-t-il échapper, avant de lancer en s'adressant à l'animal. « Bonjour, je suis Petit Hippo et je découvre la savane. Et toi, qui es-tu ? » ?»« Bonjour, je suis Petit Hippo et je découvre la savane. Et toi, qui es-tu ? » ?»« Bah, c'est ce que je viens de dire. Pourquoi tu répètes ce que je dis ? » ?»« Mais, c'est ce que je viens de dire. Pourquoi tu répètes ce que je dis ? » ?»« Mais enfin, arrête ! C'est agaçant. Réponds-moi plutôt. » »« Enfin, arrête, c'est agaçant. Réponds-moi plutôt. » »« Oh, mais c'est vraiment énervant, hein. Ça suffit, stupide animal. » »« Ah, mais c'est vraiment énervant. Ça suffit, stupide animal. » Oh,
je n'en tirerai rien. Je m'en vais, adieu !» finit par dire Petit Hippo en s'éloignant tout en entendant les échos de ses dernières paroles. Enfin, Petit Hippo tombe sur un animal qui se repose à l'ombre d'un arbre. Toujours curieux, Petit Hippo lui demande qui il est. « Bonjour, je suis Petit Hippo et je découvre la savane. Et toi, qui es-tu ?»« Je suis le chacal et tu vois bien que je me repose là. »« Ah oui, mais j'adore faire connaissance avec les habitants de la savane et... Oui, tu pourrais bien faire connaissance avec de féroces félins. »« Ah oui, le lion et le tigre !» dit Petit Hippo, heureux de montrer que maintenant, il connaît quelque chose à la savane. Mais le chacal lui répond. « Le lion et le tigre, oui, mais le léopard aussi. »« Oh, en voilà un autre !» s'exclame Petit Hippo, qui découvre que... il y en a beaucoup quand même, ça commence à bien faire. Mais qu'est-ce que c'est que ça maintenant, un léopard ? C'est un superbe animal tacheté d'or et d'ébène qui dévore en un rien de temps des petits animaux comme toi. Eh bien, je ferai donc attention au lion, au tigre et au léopard. Merci, chacal, et bonne sieste. Et il reprit son chemin. Cela faisait plusieurs heures maintenant que Petit Hippo marchait, et il était fatigué. Il s'installa à l'ombre d'un arbre et mangea son casse-croûte. Que ce pique-nique était exquis après sa longue balade. Repu, Petit Hippo s'assoupit. Quand il se réveilla, le soleil était bas dans le ciel. Le soir tombait. Et Petit Hippo se dit qu'il était temps de rentrer. Il reprit sa marche. Quand il entendit du bruit dans les fourrés, il se retourna, mais il ne vit rien ni personne. Il continua son chemin, un peu inquiet quand même. Il repensa au lion, au tigre et au léopard, contre lesquels l'avaient mis en garde ses amis de la savane. Il pressa le pas, il entendit de nouveau un bruit, il regarda, mais ne vit toujours rien. Mais là, lorsqu'il se retourna, il tomba nez à nez avec la panthère noire. Ce n'était ni le lion à la crinière rougeoyante, ni le tigre à la robe rayée, ni le léopard à la fourrure tachetée. Mais qu'était-ce alors ce gros félin aux poils noirs, de jais, reluisant dans le soir et aux yeux jaunes, qui voulait le dévorer? Peu importe son nom, il était bien là et prêt à sauter sur Petit Hippo. Mais Petit Hippo était courageux. N'avait-il pas d'ailleurs arpenté la savane seul toute la journée? Non, vraiment Petit Hippo n'avait pas fait tout ce chemin pour finir dans la panse d'un animal. C'est alors que la panthère noire bondit sur Petit Hippo. Mais notre petit intrépide ne se laissa pas faire, et il retrouva dans sa mémoire le souvenir de son père en train de charger sur un ennemi, et il en fit de même sur la panthère. Alertés par le bruit du combat, la gazelle, la girafe, le perroquet et le chacal ne tardèrent pas à arriver. La girafe arriva la première sur les lieux et elle asséna un grand coup de tête de toute la force de son long cou à la panthère qui roula de côté, sonnée. « Ouf !» fit Petit Hippo qui commençait à fatiguer. Ensuite la gazelle donna un grand coup de sabot à la panthère qui commença déjà à se relever. Puis le perroquet lui donna des coups de bec et enfin le chacal lui mordit la queue si bien que la panthère s'enfuit en courant. « Ah merci les amis !» dit Petit Hippo, ému de cette aide salvatrice. Les 4 amis accompagnèrent Petit Hippo à son étang, où il retrouva ses parents, qui l'avaient cherché tout le jour. Contrariés d'avoir eu si peur, mais soulagés de le retrouver, ils l'embrassèrent très fort. Ils étaient fiers au final de leur Petit Hippo, qui était parti découvrir le monde et qui s'était fait des amis. Petit Hippo dit « À bientôt » à ses amis, et il rentra dans son étang, qu'il fut si bon de retrouver après tant d'aventures. Cric-crac, l'histoire est dans le sac.